Akhanathi, ndikuthanda kakhulu, boy. I feel so happy xa ndijongene nobuso bakho. Akhanathi, andimsoli uThixo ngokundibabala ngawo. Ndikuthatha njengesipho endisibabalwe nguThixo ngokundinika wena. Akhanathi, ndikhule ngaphandle kubazali bam. Abazali bam bandishiya ndingakadibanisi nonyaka, andibazi ngamehlo kwenyama. Uthando endikunika lona, Akhanathi, luthando kwakufanele ndalinikwa ngabazali bam, kodwa ke abazali bam azange bakwazi ukunika uthando ngenxa yezinto zobomi. Akumnandanga ukukhula ngaphandle kwabazali, kuba xa ukukhula ngaphandle kwabazali uyaxhaphazeka. Kubuhlungu ukukhula ngaphandle kwabazali, kodwa ke mna loo nto leyo iye yandomeleza kuba ndingulo mntu ndinguye namhlanje, kungenxa yento yoba ndazifundisa ukuzimela. Unobangela ndithethe yonke le nto ndiyithethayo kuwe, uzungathi ngenxa yoba wena unabazali, unomama unotata, usithi akho nto uzawuhoya, uzokwenza izinto ngongahoyi. Uzuyazi uba likhona ixesha lento yoba angabikho umama, likhona ixesha lento yoba angabikho utata, kufuneke uzimele. Yiyo le nto ndizimele namhlanje, nawe loo nto leyo uzuyibethelele ihlale kuwe. Yayazi usemncinci kakhulu mna, kodwa ufuna uzuzazi ii-challenges zobomi. Mna ndazi ubomi, ndiyanyamezela ubomi. Umntu uzakhela ngokwakhe ikamva ebomini. Bakhona abantu abazokwenza ngathi bayakuthanda bengakuthandi, kanti ngabona abantu bakuvalele empumelelweni. Uzobaqaphela abantu abanjalo kubomi bakho. Zikhona iitshomi ezakwenza ngathi ziyakusapota xa usenza into entle, kanti zibe zingakusapoti. Uzobaqaphela ootshomi abanjalo. Ebomini kunee-challenges ezininzi. Ndiyakuxhobisa into yoba ezinye zazo izinto xa udibana nazo uzungathi awuzange uzixelelwe ngutatakho. Akhanathi, akumnandanga ebomini, but ndizawuzama ngandlela zonke into yokuba ndiqiniseke into yokuba ndikwakhela ikamva elingcono. Andifuni uze unyathele ikhondo lwendlela endihambe ngayo ze ndibe kule ndawo ndikuyo, kuba indlela yam indenza ndibe nyembezana xa ndicinga indlela endikhule ngayo. Yiyo ke le nto ndingafuni into yoba ungakhuli ngendlela endiye ndakhula ngayo. Kubuhlungu ukukhula ngaphandle kwabazali, kodwa ke kwelinye icala iye yandenza umntu omeleleyo loo nto leyo. Akhanathi, akumnandanga ebomini mntanam, akumnandanga ebomini. I just wish into yoba onke amazwi endiwathethayo kuwo angahlala engqondweni, kodwa ke usengumntwana, akhona ozawakhumbula, akhona ongazuwakhumbula, kodwa usekhona nje kulo mhlaba. Ndizawuzama ukwakhela ikamva elingcono. Ndiza kuxhobisa, Akhanati, uzukwazi umelana nezinto zobomi njengoba ndikuxhobisa nangoku.